xa do xa maarenme ɲa ni ya Mohamed Sissoko. Koran biren programme. Koran bire programme ŋa hayini waxati su tenen kota ŋa. A ga ri ni xa dangani QTV. Tenengen kota ŋa, mexen tummu, katta mexen ɲeru. Ngegin tage xannenga, hor yaxarin siru ɲangeninga. Yeli sane jalango, liɲonganda. Alla da yogo wara kane, soro ɲanda ŋarano ŋani me. Assalamu alaikum, maarenmu soninko, nda su ku ɲi ti toxondi jammu ŋa, xa maarenme ke ya ni Mohamed Sissoko. Koran biren programme ŋa, programme be ga ri ni xa dangani QTV, a do Q Radio, inshallah. Nda su ku ɲi ti toxondi jammu ŋa, xa ga na hakilun layi, koy danginte ke nda ko nanti o wa sorun litini yere o diga kaccana. Fitna be ga Soninkara lenki kota ŋa, inshallah, o da ku ɲa kita studio noxondi. Inshallah, o ga da soro benu kita studio noxondi, nan kacca ke be ga ni fitna be ga Soninkara, nanti katini hore ɲa yi, katini kome ɲa yi, mpeti hore ŋa, mpeti kome ŋa, o na ke ɲa kacca ŋa lenki, inshallah, a su ga kanna ku benu konno, o tawunu koran bire ɲa yi, o na ko bori koran kamma, gelli ganni hoho su an koni no ŋa, kacca su ga ni a koni koran kamma ɲa yi, kendi o ga na kiɲe koran bire ŋa, mo nan digamu, o na hidun kulle mundu xibaru noxondi, o na to indi soron xay. Kendi, inshallah, soro benu gi maxa yere studio noxondi lenki, ke ɲa ni Bakary Tarawale, Gambi Sara renme ɲa ni, a ga bakka kaho be, ke be ga ni fedde be, ke ɲa ni Gambana ho fedde, a bakka ke ɲa yi, a ya ni vice président ŋa, président ga nta no ŋa, a ya na batta maxa ŋa. Kendi, inshallah, ke ɲa no maxa studio ŋa, Bakary Tarawale, o wa ti nan da, a nan bismillah koran biren programme ŋa, inshallah. Thank you. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Inshallah. Ken dangi halle, o ga da sere be ha kita yere ke be ga ni ti o noge ŋa, ke ɲa ni Alasana Samura. Alasana Samura bakka Garawole ay, Garawole renme ɲa ni. A ha bakka fedde ke be ga ni Gambana ho fedde, kaho be ga ni Gambana ho kaho ŋa, inshallah. A ken ga ni sere be kaho ke noxondi, a ken ni memba ɲa yi, kaho lemme ɲa ni, inshallah. O na ti an xa nan bismillah koran biren programme ŋa, inshallah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Inshallah. Kendi maarenmu lenki o ga kaccana hibe kamma, ke ɲa ni fedde ke, o na to indi soro ŋa fedde ke ga ni ke be bari hibe ga da kacca ke sabu ke ɲa ni fitna be ga Soninkara, bori, an ga na ke fitna kono kusu, an na toxo yogo ha mukku a ke be ga ni Gambana. An ga na wari nanti komendo horu ŋa gajana, an na mukku a nanti Gambana. Ken ta bayini, kendi a su ga Gambana ke be konno, ku ɲa hay tawono maxa studio noxondi, pour o di nan kacca, i do xullen na koni i xibaren ka a kamma, inshallah. Kendi o ga hibe ɲaana, o na to indi soro ŋa nanti lenki, o nta duŋene, o na ko nanti kati hore ma kati kome. O tini toxo be ga saxu a kaman kamma. Kendi, inshallah, o digamunu ke ɲa kamma lenki ke be ga ni fitna be ga Soninkara, a do kaho ke, i ga riti ke be, a do i ya jendan xa ga ni ke be. Kendi, Bakary Tarawale, o na ti an nan bismillah koran biren programme ŋa, a do o ga bismillah ti ke be, a ɲa ni kaho vice président ŋa, ke be ga ni président ga nta no ŋa a batta maxa. Kendi, o na ti an na honne kono da Gambana kaho ke ga ni ke be, a do toxo ke yimme be ga ni Gambana. An na manan kono da, a do kaho ke ya a ga riti ke be, inshallah. An ŋo da ga ni kontaniye ŋa lenki, pour o na li taxu QTV, o do sere nan taxu ke ga ni Mohamed Sissoko, koran ŋure bire programme ŋa. Nan kacca hinun kamma gelli Soninkara, xibaari benu go maxa, pour na haqqilun koyi me, o mari pour na sere jakki, o mari xa pour na sere toro. Gelli digamun noxondi sehe xannu ga na koni, sehe be a ga liŋi sere be da na tunanti, an kaman xibaari mori tunanti o ra n jakkiya. Sehe xanda koni xadi a ga ma gemu sere, o na tan kaman xa da na yan po maxa, o mari pour na digame ko sere da, pour hibe ga sere torono. Yo, a ɲaŋo dangani ɲaxaliye ŋa, an ga ra tirindinde ke be kini, Gambana xu, o de mi na masala a kamma yi, ndo o gida ɲaxare, ken ga ni Fatumata Simaxa, ŋa n kuɲinde ŋa katta ken xa ro jaat sere munsu, nan daga ken ga ra King FM radio soron xayi. Ya, Gambana xu, Soninkan xanne ɲa ni, Mohamedi Sissoko. Naam. Yo, o na sago na digame ko xadi, Gambana ku nanti o gambana. Nke be ga sehene, a da nke be gin terenkana, a do ke be ga taxu da, a do kumunu ga caméra kay, a do kumunu go hayini. Na ko ɲanti o su kahumante, a Soninkan xanne na kahumi nanti o gambana. O yani bane ŋa. Yo nati toxo ke, riro ke ɲa batte ŋa bana ko ɲa nanti o yani bane. Inshallah. Yo. Ok. Kendi, kaho ke sigi kan moxo, a do mani han lo Soninkan lemun noxo ŋa, mi ga ke kaho sigindini, a do xa gollen ga kebe kamma. Aywa, o nati gambana ku, o do bina ko, xa wona saga yere xa har saxadi, a giri a joppeti Mauritanie yi. O xursin kuɲini, hibenu go dangani ti Mauritanie. Wa duwangi dangani xadi xa, ti haqqila sire kebe do, ganni sire kebe da gari katta kaho ŋa. Yo, Mauritanie, kaho ke ga joppe no ŋani, groupe nu ɲimaxa, i ga masala ŋa hinu benu di hibe ga xo gelli ke gemma mbala xube ga Soninko lemun duru naxa. Nke be ga taxunu yere ɲi message ni ku kitana nangiri maremme yogoyi ti Angola. Ya, ndaga ɲi digan xannu kumenu ga kone ndigi konno, digamu kullingi ndangani. Sere be nu ga ɲi digan xannu terenkana ke ŋa xati kunne gelli gambana min banu ɲi. Ke ŋa gelli Cheikh Demba Diarra Mauritanie ke ɲani, a do yimenu gida ɲaxaron xore ga tini Hawa Traoré. Nan daga Moro Kanunte, nan da ke ŋa ra Joroba Kulubali ke ŋa to da Angola. Kuni sora nga ɲi message nun terenkana siri ar honne hitigi. A halle, kembere Gambiyanko yogono xawa wodi, hibenu kahumanten ŋa gelli Mauritanie do ken kahoy. Kun Gambiyanko wa gelli soroyi, i ga tini Alay Kawu Sisoko, ken ni mure Sukurun ke ɲayi. A do Alay Basiru Kamara, ken ni Sabin ke ɲayi. Yo, kun kahumanten ɲi gelli soro kuy, Mauritanie kaho ke noxon. Yo, nke do kuɲi communiqué no ga digamunu, kata ma halle moxo ganta xarana hakkilun koy me nanti o gana kaho sigindi, kaho be gare ko a gara bana ku ɲaxiri, na Soninke lemmen suxiri dome. Kata ori wuyun kursun xa kata kahinoyi, hibeno ga xo Alay Sadiri Mane Jaxali Madina ke ɲani. Awa, nan daga ke ŋa ra Jeni Sankara nuyi, nda ke ŋa ra Alay Bamacinne Traoré nu, nan daga kata ke ŋa ra Injura Jara nuyi, kuni kursu ɲayi. Yo, a ri ɲaŋodo ŋa ni ɲaxaliye ŋa, ku xanu gari i raqello maxa hi ke noxondi, pour nan tona o xana me kaho dabari Gambia yere. Yo, kembere ori gemadi, kembere kaho yogo ɲo maxa jamani ke dire gatini family group, keni gelli ken men baɲayi, ken family group suna simma i bane ka kama gara wolo yan kenŋa. Awa, nalli serente hasu sere ya ganta Allan kannana, ken xa ɲo maxa yere. Yo, xa kunni Gambia bane, xa gambana ko ke, ken ni Soninko ŋa international taxu jamanu ko sube no de. Yo, riri manke mundu kaho ke, ken ni manke ni Sabin ke ɲayi, watta daga Alhaji Arfa Marko. So, kaho liri nke ɲa vice president ŋa. Taxura ke be menke ga yi lenki, normal, ayan xawana li xa anta ira tere daga Dakar. Yo, kata hi ke ga kebe kamma ke ɲani ke bo, sere su, hadamarenme su ga na ɲi an ga Soninkon tu, a da an ga sare Soninkon noxondi, a da an ga xoridi. O bire moxo ke me kamma, duna no surambe o suwato. O ya xenga ya ga daga na daga moxo nambe bete. Bona himpo hana ŋutu, honnan xayi bonu ga terra ke halle sellanga. O gana kahunun sigindi no ŋani, o gana to na berta num bagandi. Wala hi misira sigindini debun noxondi, mola hi loptanin kano sigindini, mola hi killo dabarni, mola hi gollo so dabarni. O na xirinde dabarni katta debel lemben cuwayi. O gana yi xirindini, o na bana ku ɲaxilli. Gelli Gambi sara, wati Gambi sara, nko suwani bane. Sotuman ko ɲagani, wati sotuman ko suwani bane, gara wule ya gani, o na ken bana ko o xirindini ti ken ɲayi. Jaman xasu xa ɲimini ti ken bana ko way. O gana ken xirinde dabarni, o ta xirindini nanti, komo nalli, ma garanko, ma tago, ma jaru, ma hinano. O tina tani debel le muso ane saxe habe xorolli. O gana meɲi, xirsen na digamu nanti, o moy ɲe kena ke a kamma. O na mundu na berta ɲa bagandi, ho na ke hakke bagandi. O na mundu na xaran kompe a dabari, o na mundu na loptane a dabari. Tankara ya gani, kame ya gani, i be suwana ken bagandi. Yo, xa ken biri hakkulu maɲi i ga kiɲayi. Yo, kun xalisunu gana bogu, o na ti du fataman, du fatampanci kebe go menu durun naxa. Gellu horaxu do komaxu do garankaxu do tagaxu. O dabari nanto Soninka mare ke noxondi. I ga kubenu xilli horonŋa. A ga na ɲi hari toyaxu ganta maxa ma a simme ganta ŋa ma ho dambe ganta ŋa. Yo horaxu ke toxon ke ɲagan kamma. O ga na kaho si handambe sigindi an ke ɲaɲana ken kaho kanan ke ŋa. A saxiraxu ŋa, a saxiraxu ntanga baxa horaxu ke toxo ɲanda place ke kinaŋa. Yo ken biri xalisini kubenu xo gi tirindini. Xalisini ko gani bagandi, o gani kahume, wujuna gani ma wujunu hilla gani. Hora ko ke toxo ŋa an kembe yi, wana ken nan ke ɲa, garan kembe gari, garan ke ŋa, an ken ci gara ɲa na kay, na wardo soro ko batte ŋa, an na ɲi xalisini ko kola kine maxa ni riti. An ke ŋa ni kome, an xa gollen ni ke ɲa, an ke ŋa taga, an xa gollen ni ke ɲa. Hara gani toxo gana an ke maxa, nan xote ma ɲi ke be ga xa maxa yi. Xalisini ku xadi gana ri, xa gani kini ke ŋa, xadi kini horo ko ay ken tere gunne. Kata ka gelli kun poro bana no xadi kun nartini kati xirsi bana no ko ay kata sare de bukuy. Yo kendi daro ɲimmen taxa kinini, i ga tini kuma woda ŋa ni garanko, i ga tini kuma woda kobo, i ga tini kuma woda tago. Yo, normal ŋa na ni kendi xalisini ko de ken moxo da gari kata kube ni de ben noxondi. I xan xawana de bidon kon kutun xibaren kiniya. Boni terano nsandaliti. Yo, a xa xasi ga ɲi bakka, o ma hora xudo koma, woro taga xudo garanka xu tirindi. Wora debe lemu ɲa tirindi. Yo, debe lemu so gari xalisin ko me na riti kende katta debe dun konga. A ga na ri daro ɲani kendi, n xadin xallen bagandiya, kedi xallen baganda, an xadan xallen bagandiya. An pa ban xa baka seda, ke xa ban xa baka seda, ke xa ban xa baka seda. Nan to do muncu an ka higara, ke xa sirte kattoy, nanti ona misiri dabari, manti mona ke dabari. Yo, xa wara waro sonin karaxu, taxa ke noxondi, ke ŋa na ɲa xasi ko na bugonda kini soro kuyi. A ga rini katti kun kursu ko no ku xallun ku laxenta di, nta hotuni hike noxondi. Yo, gella haran ke ŋa ta ŋa sigene ken pi noxondi nanti, an na ken pi ya xemundu. An ken ni tage ɲa, an ken na laxe laga, an ken nan kontina ɲaxa bala n cigira ŋa. An ken ni kome ɲa, an ken ce hexara hitigere. An ken ni garanke ɲa, an ken sehera hitigere. Yo, ku sasa o kiye ke dora war nanti ken piti digan xam param pare, o gan xawana kome dangani. Bo ga ɲi me caji ni xalisini ko ma ken noxu tirindi. Yo, keta so ra wari nanti o na kahun dabari kendi, kahu be ga ma ken pi su tirindi. Ama garanke tirindi, ama tage tirindi, ama kome tirindi, ama hore tirindi. A da bana ko ɲa tirindi. O sini bana kotte, ɲanti wani saxe habere munga. O kahi sonin kan kan ga konnendi. O kahi hatan benna o kedi. O kahi nan do sini jama bana lemu ɲa. O kahi nan do sini de bana lemu ɲa. Kendi fatan panse do hitan ta wana, wala kahi jaman xalle be di, o nan do su ka man tanya xalle. Yo kembere ken kaho garri sigi. A ri ri xoto, bonu sonun kondo kebe gaddemi. Yo kara banun soron dangani. Yo kenya gani yonati horon kara. Yo kuma, xibare ke ma accept. I ga ma accept do dingira be, yo ku wallen xari ra wari, nanti tongu hitigi, message ke ken pi hitigi. Xibare be gana ga bo kuma wura ken noxondi. Yo onta kappiya, onta dungene. Kata ɲa mera hutiyenga, xanuri ka hon sigindi, ne ka hon be gara sigindi. Mauritanie, kenya neti ken ka hodangani démocrate. Yo, ken démocratie ma golli. Koy ga munda an golli moxo mbeti. Gambana ken ken ni tere kille. Konu nda ken sigindi? Horo ko anda ken nka ho sigindi. Ok. Yo, ken démocratie ma golli. Yo, gambana ken ken na tere kille bana ko tika kamatani. Ken ga mari golli ri ka hotana sigindi xadi. Yanti ken ka ho ga dangani horo ndinta bana. Yo, horo ndinta bana. Ikunda ken ka ho bar ken ka ho ga ama golli a gan xawana ngolli moxo mbedi. Yo, o maxa Gambia yi xayire. Iri ka hotana sigindi xadi, ɲati ken ka ho ga dangani Soninkara Foundation. Ira ken xa dabari o maxa yere. Yo, kato kuna bari nanti ke su be toxo be su ga konen. Démocratie ani ba, horo ndinta bana ni ba, Soninkara Foundation ni ba. An ga na ke su hay, ke su lagarun cuga kebe xilli. Ken ni bana xunga. Yo, kudo ke ɲa lokoto na ɲa bane. Yo, xamera ge mum maradi. Kata digan xannu nga gilu do karan dambenci. Higana ɲa dingiray, a ga ma gemu, i na do gambana go xibare lomedi. Ho gan ho ngari ɲa ŋa ɲi, a ga na yanke nganta hutu gambana xibare noxondi, a ga na diga mutu gambana ngati, he, Mamadou Sakho bakran to de. Kunni fitnan soro ɲi, i kayindiniya, i no gursu ɲa kana, i na habanu ɲa kana, i na gursu ɲa kana. Xa keni digan kurumba ɲa ga ko ni Soninkara lenki. Ken pale Soninke ken supra wutundi ken di Soninkaxu menta. Yo ken di Soninkaxu menta mani xanna ɲa lenki Soninko ngara ke taxandi ne riti. I na ti gambana soron kura kumbo gona ti kunni kayindano ɲani. Awa honura bo kenga i na ti ga kebe konno do gare ɲana men, i na munda, o di na ɲaxiya. Ho ho i duran se men ko na ti me tanni. A keta kesu ko monte. O ku gara xirinda kebe bari ke ngana ɲa nanti o na ɲa bane. O simme me xa xeerin po gaben na keɲati. A ga katini no dema, a ga katini no denge kane. A na na paso to do nga me hutun, debi bane lemu, jaman bane lemu, dina bane lemu, xa ga me kana, xa ga me futunu. Yo, o ra wari nanti ken ni xibare, an ta xawa o Soninkan miriye ke noxondi, xorona haytanni, o na loxoron kay, o na ɲa bane. Inchallah. Maremu, nda sima xada Tarawale ndigame mugu, o da famu xibare nga kebe kamma ti dingiranga. Tarawale an ke nga da gambana ke fatanfansi moxo be, da sima an ga da ko moxo be a na koy development xana ke ɲa dingira munnu, a na yi xado Soninkon su nan kahi, development na ɲa ti killi bane kamma. Kendi o na daga ti o garawalinke kebe gani Alasana Samura. Alasana Samura, o da ken digame ŋutu, o da famu, o da terenkaxa. Bari nan ken tirindi, mani handa ɲa gambana toxon ga na koni noxo su sorun ga kanna. Bori sorun da ko nanti gambana liya pour na soninkon taxandi, gambana riya pour na soninkon horo lemu ɲa gaja, gambana liya pour na soninkara bonondi. Manda ɲa soron ga da wari ke moxo i su ga kanna. Bori an ga na gambana toxo mugu noxo su. He gambana xibare ɲa ni, he maxa lakke lay di Sadat. Manda ken sabu? Alhamdulillahi rabbil alamin. Ko lati woro mama. Naam. Ke waxati wa ke taxura be. O do na xeeri ŋalla ma Alla ga na maxa jidi. Amin. O do me naxan. Inshallah. Boni ŋa noxo Alla ga na latun bakay. Amin ya rabbi. Alhamdulillahi rabbil, ko saran xulu ŋa ra ko moxo be. An ga na n ke tirindi, an xa na n tirindi n pisire. Araba juku yogo ko nin xibari, an na i mbaragama golli sire bin taxu be dabari. Tomo. An ga ni n xonnin xa tirindi n pi buren ŋa. Naam. Araba na juku yogo sangana i mbaragama hibe xa dabari. Yo, o na digamen question be an ga ra posi ŋori ŋa jaabini. Ken ni ko, ku sefe ke be o ga ri ka an ga na gambana toxo ŋa, hadamarenmen cu haqilen bonondi. Tonŋun na ko jala ɲime ɲe. Waxati su wa xarxa ceɲen. Tonŋu. A jangiro ganta an ga ta ŋa minni. An ga Alla ga mande ma, o ga mande ma, nan porsi Alla nta xa mi. A xa an ga na kata minni, a di xarxo cesu. A halle wo ɲaana ŋa ni sahan. Gambana ko toxon di sahan ɲa soninkara. Naam. Xa an ga na waxati ke be a ga ɲi kon, a ga konnanda, a wa mamana honni. Naam. A na ko malariya ga nan pati. La kan, xa an ga na jala jike mini. Nan pogay. Alla demande ndi. An ga na wuyi gumi, Alla wa ŋun purun. An ga na wuyi lo ŋa, ŋa toxoy. Yo, ko ke, vice ŋa ra ko moxo be ta. Nan jagi me bati ɲedi. Soninko ŋa ra ke be ko digal njire ŋa na ko nan kana wan xallen di xallen jukon. Yo. O su ŋa ne ken ni. Gambana suru kuma kanu. Gambana mati sanke. Xo ga ra ko moxo ko rindo. O ku ɲi terrenu ku ya. Xo ga ra xirinde ŋa na ɲi ni. A ri ni ke nanti debelle mo. An ta ri nanti karsa Samara kunangeni. We Sissoko kunangeni. We Traoré kunangeni. An ta ri ni kendi. A ri ni nanti debelle mo. Ken debelle ma xo xa. A kuni gunne ke di moxo be. An xaw normal ne kanu ko an xaw ko ni ke moxo ke na kanu en jidini. N kira n cu sare debe bane. O soxoro de bane, n ci me maxa xo hibe ŋa ne ke le ŋa na ko i na ti ma me mbay gambana defeni ken peti. Xa hibe gi noxondi ko dabe xo lenki. Do gambana re menco. Ken ni ga xo n daga domi. Buten da bakolo me naxa. Naam. O maxa noxo me xay. Alla ga ra sebe wara place ga ko dabe. Koron ni Alla golle ɲin, sere golle heti. Quoi, ko di an ɲi me ga moxo be lenki. A ɲi n da ɲaxala, ɲi n da kontani ŋa. Ke ga ɲa xanne tana sere ɲi, n da mi hamuno ko ŋa munda moxo be. Xa ga ɲa soni ŋa xanne ŋa kono ma, kontani ti soni ŋa xo. Xoro ma ken jaga halle. A ko di wakati o ɲa bane, ŋa na ko sere ŋa, a di xoro ɲa bane. Gambana de minna ke ɲa munda. Xa o ga munda o ɲa bane position be gele ganni ŋa, o di ke ɲa ncance. Ke ɲa na ke manko mo soruti. Waxati su an gina ɲi ke halle. O di ho ga ni simmanan bo sire ɲe. An ga dume tonŋu ŋa. Gambana ke de ŋa na an tan torono. O di ko on diro ko xoro su ɲa bane. N ci me maxa xo ni ke ma hi bonondi. Naam. Awa gambana toxo ke na ko jala ɲime ɲa ŋa na kota. A jangiro ga nta ŋa ta, ŋa ta a jangiro ga nta par rapport an ke ŋa hiti kome. Ŋa di gambana nti ne. A kuma ka du ŋa ni, a na malaria nta ŋa. Xa ŋa ta ŋa na jala ɲime ko ni ke mina a jangiro ŋa na ŋa. Noxon kudu ŋa na ŋa bay fo sa na ke miniya. Pour an ga yonki cangi tana moxo be. Xa an ke ŋa ni du horo. An ga tangini du horo, because soro wadi du horo ku xadi, kun na la komo soro ɲe. Xay kanne ke ŋa na bogu ŋa na sigere public ŋa, duna su ya xa ɲoro nanti tonŋun ni kay. I na wutun xoxo du xoxo i ni suwa kana. Ana muka wanyini lencire het, ke ɲa na ga bugu o qabila na ga kaw kubano. A xa n ci me ma xo di. Silama xo n xara kay di wa innamal mu'minuna ikhwa. Silame cuni axi bane ɲi. Xurne ke mbirandi. O ga na ke mbirandi o silama xo ke mi didi ni kaniya. Ke mbita malinke a hulleti, a jola ya bamare, o ga na birandi nan to suni axi bane ɲi. Wallahi o na me demana. Inshallah. Demane karo hilli suwa. Arama nke lebe ni mati nabure ŋa. Nke xa nke ŋa na giri kanga da ka leba ni mati ɲongi ki tora ŋa ne daga gune ne da suwa ncum posel na kina. Ken no da me dema. Ken be ne to ko ɲi anda ŋa ni kome. Xa ken bala nke nda moto ŋa na ŋa ni ɲa ŋa. An ɲi me na ida na da gune noxondi. An po, an gori kuma kam ho na hanga. Xa n xa ɲi ti Allah yi. N daga nde ma na ɲanta na ma ɲanta no ɲa ti Allah an ga ra raga ne di be ma nda suni bani ka ɲi ti Allah yi. N ci me maxa ken na ka ho ke konta ni kaniya. Xa ko de o lemme nta xa sare no ko de ko lenki di. Duna évoluer, Faransi ndo ke ga di évoluer, ko duna wu soro ŋulle. Se so nta xa dunge ko lenko de ga sare no kumbane. Cenga du yamba na dinken ko meɲe. Nci me maxa, masaka ke ŋa kitene Soninkara. Na li kane, nci, ma ke nci maxa. Ho ga ma ko rin kankara, lemmen na ɲa ministre, a ɲa jamangume, a ɲa marane, xa nanti, a ɲa dantimana. Nci me maxa xoni ke, sere su ma ke, nci me, ama sere su ma ke ɲa ga la maxa. Yo, ko diga me ma lato, gambana sigi mana, a maxa sere ɲa jote. Tirni na ke ɲa ka, an ga ra question be pour gambana toxo ŋa na koni dingira be. A su wo kanna nanti gambana hitina ncoro ɲen. Ko nga yille, n ba sagene ndiga men kono bire ɲe, nga yille hibe kono nanti, an ga ni an ko nentirni, nke ko nentirni pi burenŋa. A na juka ko ni mbara gama hibe dabari. Xa ga ni nka kana nentirni pi sirenŋa. A wani ala sena an pasu du gambe haramar ben cuwa. Ken ni nkana ɲi. Ken da juku bure sakna. Ken Soninkara, wona kentu gambana marti sanke, gambana marti sere maxa kanu. An ga ma hiɲe hintanga. Ok. An na, an diga men noxondi, an na noku yogo ko, anti an ga ni kome. An da ken digame, an kati ken digame, bori gajaye ke sohana do ken ɲa. Kome ɲa ni, kome hitanga, an ni kome ɲa, an duŋene, an ta duŋene. An da ko an digame noxon nanti, an ga ni kome ŋa. Ken di o na kati, o na da kata o gida, o na ti Tarawale, a ga ti kome. Nan tirindi o, gambana kahon lemmu. Komon toxo nga kube nduyi, lenki kota nga. Kumbana na kaho ke noxondi ba ma hari horu kube ndu gani xa ga da ko digamu noxon nanti horu yogonu bara pour xa digamu ku xa ga sawondini moxo be, a do xa golle ke ga ɲana moxo be horu yogonu bara. Kendi xa kaho ke kubenu komon toxo ngi ya ba, kumbana na kaho ke ba ma kaho ke buɲinte ɲani pour a suda. Alhamdulillah, bone, hadamaren me lantay kahon sigindini an ga tini bana ko, an ga ra toxoranti o gambana. Ane lora xa bana ga ɲini kenga. Gambana lora xina ti kara ke suyi. Ho an ga ti nti. Hara an ga ma ɲa soninke me, an ga ɲa soro so da me soro su ga la bana ko nga. O kuda nga do me. Boni, o ga na hike hay, o ga na raga do halle. Waxati ɲogoni xibara ke gari, bo musde ke yogo saran kullum maxa. Honu ga malini kebe, kuma no watini dangani horo. Honu ka mantenga gelle gambana ka honga. Bo nati, Haydara mpaw maxa, koyna. Sere na wadi gamundi ma wa jundi ni xa. Gambana ka hokro tuwana ɲani. Ok, Demba Touré, o maxa Jombo Xumare na. A xa gelli joppara wura wa doyme. Yo, kumme tana, tana, tana wura gana. Yo, o gana daga halle har saxadi tuwana xoro bonu Soninkara suga dungati tuwaxunga. Ke ga gelli Cheikh Ablaye Ba. Ga wura ngani Sénégal. Gelli hiko joppara diga muti xibare ke. Nan dungati aqida kebe wura gari. Ma jaxu tanji kora gani tuwana ɲayi. Imam Baraji gani tuwana ɲayi. Seexuna nga Lume, a gani tuwana ɲayi. Soninkara su ga dungati ku tuwaxunga. Tuwana xoron xanu ku yaxar fo na hiti. Ku ko mantenga gelli bana o ke axira ke sabatiye nga. Xa lemana ɲambogu sasa, o kuma no ga mun na ko na habandambe ke hasa. Yo, o ga ni moxo kebe di on toxo kundunga. Yo, kullu muni guna mbaka sasa. Yo, a sehe xannun konno. Sehe xannu kebe nangaratu. Digan xan suru he, sere gan xana ko sere gan sakka. Duna suga dunga ti sere be dun tuwaxunga. Yo, honun xana raga nanti, ka hoke, gambana remmun bana kotte xalle ne, kumunu gara gambana ka hon nke, nanti ko misali de, komon ka hon ne, wakke ɲimme konno. Yo. Gambana ko marti kenga. Komon ka hoke xibare ke, kenga konni, digame ke me hake ɲa kamma right now. Ba, nan tirendi, ka hoke, because ka ho sugani, kanan ke won ɲana ka honga, kubenu ga ka hon terana. Xa ka hoke na wutu gelli sellanga ma Gambia yere, ka hoke karan konunga. Ma a wa kite nanti katini horo lemme ɲa ke place ana ma gambana ka hoke di. Yo, gelli ka hoke ga ŋuɲi. O na ti kiri mi megani gambana ko su international ko su imman ka horenga. I na ti ken dangane ga tene Traoré, Mauritanie ɲani. Kimbire ka hoyo ga ɲi ko maxa i ga tangane RMPS. Yo, gari ri hada ko na ɲa gambana ko ke. Xa gelli ke nga ti ko ngara ko na diga men jo pranga mo na me beti. Oro misedi ke gari katta soro kuyi. O kura laxu ɲi be su kaniya. Yo, xa seren sura de safne bari honu sigiya. I ma pare nalli. Xa hal lenki bo ga di kullu. Sere be ga na pare nalli. Oro yi place do be ga anda gan xawa. Oro wa kinna. Bari hinani horo lemme sunta ka hoke a ga ka hoke. Duran poso nan to ko misal asigiranga kenu kuyi. I man ka ko xabaren killen karanga. No kenta bo Gambia yere i man ken Alpha Mara koy. Sénégal Sidibé ɲani. Mauritanie Traoré ɲani. Mali, konnate ɲani. Mani handa ke ɲa, why is it nanti a na yi ku benu komon toxon giya, kun bane a na kaho ke kanan kawun place nu ŋa, mani handa ɲa horo lumu ngantano ŋa? Yo, hibe gara ken dabari, kaho ke joppe noxu bane nan. Ok, a gari yere, kahon xarante sikke ma sorana ngite, hibenu ga gilli, pour na hike kana gan kaw. A garo kuma ga gambere hina daga katta xasu segi, i manken to maxay. Xawa message ke sankan wa konno sorona ngan pour sorona li, wona kaho ke dabari. Ok, soro ɲugunu kite no ngani, men ki ngati men ke megiri, ngani hike trendenga. Yero do billage manken kitana. Ndaga katta xabila ke su serenga. Ama jere na toxo ko, xa kata me be kuɲugunu wa ɲini wa terinkene. I wa amu ko xa i wa tu nga kebe kono nanti tongu ɲani. I ga tini kubo wala ngani garan ko, i ga tini kubo wala tago, komo horo, jaru, kebe ko ndaga katta su ya bane, bane, bane. Na message ko a su dangani. Nanti gella gana katta gemme, o su ko homonten xana miɲi. Ona ha, yona manke sagara, na ro kaho ke. Yo, ken ŋa xati, sere ŋo maxa kaho ke du, ken na gelli ko ni Mamadou Ali Touré. Ken ni mungudi kara toxo ŋa xadi. Yo, xa ɲo maxa kaho ke, wala ɲo golli de mesiri, hari honne hitigi. Yo, keta mogar ni mitin nu hilli ma sikko me suketa. Ken na ɲin keda ko xabila ke su danganiya. I gara ho ho giri xabila su. Da ko be su ndo na me ɲo na me. Xa gona mitin ko kota su. A ga ngaba, a ga tini kubo dangani horo intarni. Intarni. Yo, xan kite lisu sakati kompo ɲi me xadi da, na ke da bane bane. Yo, ke a xida no maxa wosi men ni kay pro na kaho sigi ne kaho be gari ko misal lo ga to na gambana ko. Xaw mo manke sagara hinani. Xaw mo mun ko suna me ɲo sugana men ni kembere. Kahun su kaho manten na hay. Sere be do place ge yan xawa. Ona a kinanga. Wala xirinde na barta hana. Sere mari. O xirinde ta hillandi, sere mari. O xirinde ta sikkandi, sere mari. Lagarunga, o sere bonu ga halle, me gala hini butto maxa i manti mani xanna ni harsa ka wonge ne. Xaga malliniya. Yo, i manke xa ganta xay. Yo, xan ke mala hinna mbogurini, pour na ko, soro nangani, bo nda hirun ci mante, bilenke do kata bo gadi kundu. Ko tanu lina, wona tirindi lenki tana gelle kun xabaru. Yo, ranta jono, batta gadi kundu, na i manke makandi kundu. Kenya woda hike tara, xasu segi golle woda game. Yo, woda wani tanni, i ma pare pour na li ɲimoyi. Ken xa jokki do. Yo, ga ma pare na li ɲimoyi. Ken do ko continue no golle ke ya kende. Yo, ken biro di i manko nsagara. Na li place ke, be suga an xawa dingira be. Na kini. Wora mitini ke ta nu hilli si kina kata wora suno xirse mbanga ɲayi. Ken gani Alaji Mansa Traoré gara wora nke gadi. Yo, kata uga kori sere me, nke mero sere bane di girenda kata Alaji Mansa Traoré me na tirindi. Nan tuwa mun dona xirsa woke kinai. Yo, xa ga da ko kota, ko anga se won tuno hibe ga ko gambana ko xibara ɲaga, bana ko ɲaga ni ken harsa. O maxa xorte wa ike togi sagarna ne ɲa i manke. Harsa o nduru ko to nan kirindi wona karu ko sugiri. Mais wona mitini xorta na kita kadi. O gana karu ko sugiri. Ken bira sugana de birembe ken bira jaman cukko ho manten na hay. Sere be do manka o ke ran xawa, wona kinai. Na se makili rega xasu hili dangi halle kadi. Yo, harsa mo bana na kiyani. Yo, ken ro kele keta. Na li sagarani de nabari. Na sere wutu ken ɲagani Arfa Marikoy. Yo, ken bire, sa jaman ko telleri nke xa yimme sagara. Nanti nke na ɲa président Mbata maxa ɲa. Yo, xa wona ti harsa gelli ko tabe wa gelli ko na gara lenki. Harsa kuku holla ke ŋuɲinte ɲani. Sere su, sere su dambe dambe rangani, a ŋuɲinte ɲani. Sere su gati ilahi bana ko ɲani. O kuku mpa junga ŋa, an nalli. Oran nan golle. Place ni gunu kaga no ne garsa, nati nke place ke be mogad. An ke ɲimme ga nari xumba na linga ndangani. Ka ho ngana sigi, o gana ka ho ngana tawo, o gana war nanti sara na ngalla bayi place ke harsa. Mar nan taxe nanti a ɲini ke ma forever. Ngere ya war yankana, an kana place ke wutu. Ya, an ga ti banawo, lahi an na ken dingira fatan fansi. Bori ke banawo be ga konni Soninkara nanti gambana do kebe gari. Gilli haga ma mugul na ko hadangani. I da ko nanti gambana lahi koy Soninkara yaxulle ma o kebe guna nayi nanti horendo komentame yaxini, kero kentame yaxini, i ti gambana number one, i ti xari pour na kenya gaja bakka. A hake o dangi o habanu ma hake lanta bakka nonga. A hillandi, i ti lada kebe gani, komo lada kebe gani, a na yi Soninkara lada no ku, xari pour no lada xasu ku a bonandi. Kenya ni xa gari nanti o nan ɲa bane bari xa do ke mari, xari sankindi. I da ko ha digame noxondi nanti xalisi mundi ɲana do xibare ke. Ku suwa konni gila haga mamago kuni yere ayo, o na golli ke ay so wa information no kitta. Kubenu haga ken konno, amanya nanti horo mbande. Nanti horo toxo nga kubenu bane. Kabila sugani, a suwa ke sorungano nga kubenu ga konno. An na muku komol kisere be komon toxo nga me. A na tawo, a na ti gambana, tongu sunti maha. O na hankille i la hi ke ɲa bonondini. O lada ke i la hi ke ɲa bugandi. A gambana ke be hagani, an ga da ko an digame nanti Soninkara Foundation liya di sandar. Digame ke ga ke be kamma, gambana ka ho ke, a ma ɲa nanti horen bane ya na ho buren kondo gambana xibaren ŋa. Komo ŋa konno, garanko ŋa konno, tagu ŋa konno, a su wa konno. Ku kabila bana nu ha sorun kito ku di ha ku be nu ga sigi nanti gambana ri tonŋu ɲa yi. Kendi a ma ɲa nanti, o nanti maybe kabila bane a hay sikki ha kane. Na golle ke bonondi. Kendi an ke ŋa ke bana ho be konno, lahi an na fatan fasi, ba i ga da ku be nu ko, ma xa ŋaniyen nu koy ba, ma xa ŋaniyen peti koy. Alhamdulillah, no wari, awa kundu ŋa, because wala mi na ko digamen noxondi. Hadamaren me su do hi su ga ri duna noxondi. Naam. Mangara soro xa kita, kun xa ga ho konno. I ga ni heron kun dabarni a ke. Xa sehe xa na ke de xa simme ke ga kanne moxon be. O ga na daga halle, tebabu nu ɲa ɲimarante ŋa no Gambia yere. Naam. Na simma 1965 o ga ra independent kita. Independent kita. O ga ra dudu kita. O ga ra du kita. Xa na république ni ke me kita, ken ni 1970 ay na simma after 5 years. Election ŋa ri. Xa ŋa na ke ŋa xati hay, o ga ɲi tubabunu kido ke mare di, o ga nu xa ɲi no ŋoni, kunde tubabunu kandemi. I wa na hankita tubabunu kuyi sire. Kun xa nu lungu hitigi, wala mbugu tubabunu ku mare noxondi. Naam. I kun ɲaxen na, i nunu bana na hake be, i ga kita tubabunu kuyi. Naam. Kun xa nu sonde me ke torneya, nanti o ga ke be trayene na hake hay kutiniya. Iyo, na hake hay kutiniya. Ko hata mbini bono ga se ga tono du keta, kunta yagunuwa, o kuna hata mbini ɲa, o kura ma ida ŋa, tubabunu ɲa na ke de bana, tubabunu ɲa na ke hoɲini. Wala history non xa, wala kun ŋa ri ken moxo na be non. Naam. Xa ku bono ga ken piga daga ken kota, kun ɲaxa ga ke be, a do ku bono ga balla puro na mbugu tubabunu ku maxa, wari moxonu ku hitigi bane. Bane. Wari moxonu ku hitigi bane. So the same thing, ken ɲa tagumantini gambana wa xalle ke. Naam. O na ti ku bonu ge minu ga ni gelle ku maxa ko toxo ga ra saxiya. Ma kata ga ɲa garanko, a ɲa toxo, a ɲa ku ɲa ga ken caxiya. I ga gambana ku kana, mi ga tini gambana ku a ga dalli tina xa siɲa muru. Mi ri nula da xa siɲa bogu no ŋa ni. Yo, o na ti lada ke be ga konno. Lada ni hoyi, a da hadamaren mu ɲiya. Hadamaren mu ma lada ɲi. Lada ni hoyi, n ke da n ke ɲa nda kome naxa ŋa. O ga na sarti gemo xanne. O su gollini kiwseli yere yi. An ke na banjuno yi. N ke wa tabo koto. Luwa bane. O ra ɲa hoye ŋa, a lada ŋa. Na ti Mohamed, an ga na gille banjuno kota sa an ga na ri. An ga na ke ɲa Westfield san seri ke. An nan cigino an ni n dugu. N xa nda giro ka nan cigino ŋa an ni n dugu. O na daga do. O na daga do me golɲalla ke. Xa gella ga na ɲi har sa halle, transfer ŋa ri ɲa n ke maxa yi. N ke ga ti pipeline yi. An ke n pina ti banjuna yi kende. N ke da bari sakata nta maxa jare keta pour nanti, n ke na lina ndangi kiwseli yere, nan daga tawo. Xanne ke sanse ne. Iyo, nan daga Westfield. Naam. Iyo, ken ni nda ɲa nda ke la ro me naxa ŋa. O na n gemu Westfield. Iyo. Xa ken do su fe wa ken time. Donc, sanki ŋa na giro banjuna, giro tabo koto. O nda gemu sanse ko o su wa na hankita. O su wa na hankita di. O ma kiɲe goɲalla ke hina. Xa ga na n jegeti pipeline yi kendi. N ga na duga maxati ke ŋa har sa, n ke tarde ɲa ni ke ŋa. Iyo. Because n ke nda ri n pay dangini kiwseli, nan daga ma do ken, nan da an ken dugu no. Ke me nan na ile saga ni xati. Tampiye ke ni n ke kam. Yo ŋa ta na ga ni ken do na ken pi hara ko kendi. O na ɲa kuna sakata. An ke ŋa na giri. Li direct. N ke ga na giri. Na li direct. O n gemu. An ke ŋa na ti an ke nta kendi har sa. Yo kendi, maybe an ke nda hitana wari, n ke ma kebe wari. Hillandi, lada kebe ga konno. Nanti koma xunto maxa lada ɲani. Sasa an ga na daga Soninkara, an ga na o mare ke do o bire moxo ke hay. An ke Mohamedou Sissoko ga na giri, an ga na tallahi n ke bo ke Traoré ɲaxare ŋa sasa. Naam. Ni n xoxo nan xiri, ni n gida no xiri. Naam. Na ti Mohamedou Sissoko ti lahi yere men. Kam Mohamedou Sissoko bane ke be ŋa tu do ke. Hani. Ken ta ɲaana, ken to kula ran noxon, an ta gemme. An ga na ta an ta gemme. I ga ni n tirindi, nanti mani xanna ɲa, an ga nta lemme ke kinni Mohamedou Sissoko yi. Naam. An ta sallina ba? An ko lanta ken kono. An lanta ken kono. Because nda n suna misidu ka di kotas. An ta sumuna ba? Lanta ken xa kono. Because nda n suna son xa se ko sumuna do. An ta jakka ba ga ɲini ba? Lanta ken xa kono. Bo ŋa ŋa jakka ba ga ɲini. Naam. An ta hijina ba? No, ŋa ŋa daga hijun xa ya. Kusu silama ko ke fawnu sunu ngara ku hini kargi be tirindi. Kalimatu la ilaha illallah nda an suna ken xa kono. Ke su timmante ɲani. Alla ga hajun na kuway. Kusu timme na ɲeme. Naam. Xa kusu kitigi dalle ŋa. N ga bara ɲan tel tille meke yaxini. Dalle ke ni yera tagan toxo ɲa ko ŋa, ke ɲani ŋa tille meke ken na. Naam. Ken di kata kella a da ga ɲa sababu ŋa ken di kuna. A ga ra lemunun pille kaba yaxini. A na Alla hihitigi. Nanti xo Qur'ana ɲa nda o kabayi, ma faren padise ɲa ndo kabayi. Ken pitigi, o yimmu no nda ken pirondi. Me na xayi. Ken di gamba na xura bari nanti ken di, kella da ni hoyi, corona ke ŋutu na toxono ken di. Boko sara tarde ɲa kinoyi. Tarde xore, a da ke ɲa kinoyi. O na ken coxondi halle. Awa bonen xaritini. O na ken toxo halle. Ok, lemmu ko ga na sar, lemmu kunu ga sar ne sasa. Nke ma ko n xalle ke dangani nanti an ke ni tagalle me ɲa. Min ma ko nanti an do kunu ga tado ko nan bakkalan to xadi ke ni garan kalle me ɲa ma ke ni hoy. Kunta ken do hadamade musu ga sar ne an sare fi ɲa. Ko an do ho ma sare. A to an ke ni ma kembre kata. Man na ɲa sila, man na ɲa kahiri. Ma ke ɲa. Ke to ku tebe so no xadi ga, ke suno ko ma xay. Ok, soninko ɲaxamalanu. I ga tini kumo da horo. I ga tini kumo da garanko. I ga tini kumo da tago. I ga tini kumo da komo. Ganni ŋa mecce ɲi kusumaxa. I ga na dabarni. Xa ke mare moxo bure be ga kun kamma. An ga na daga ke debe di rey. An ga tago ɲini taxunu kompollen buccine de, maybe 3 by 3. Kompe ke noxon xore ma dangi ken noxon. I wa kantagene xalisi xulonde kangera wa xajana ɲa ho dambe. I wa milonŋun kitta noxondi. Mexe, inta mexene xa. Inta torene xa. I wa xalisi xoron kitta golle ke noxondi. I wa kanun sigini, i wa motonun xobono. Ere tagon sidi motonu ɲani di kanun di ho dambe. Haten xalle da. A price ɲan xotonta. Ho, an kinga to hatta huɲi merde. An ke, ya, leda to huɲa to aka ta ke noxondi. It's very expensive. Garan kuɲa to, to xore ni ngalla gara kini kun xanu. A kata kun xanu sumu ngudi do ken to axuyi. I da wari sonin kam mare ke nan to kutun kanu xano kane. An ken dando ke to axu xore dando ke mecce xore dando ke hosu to ano sonin kon kunda tagen ke ngolle laga. An nan daga iti ginge na kutu. An na tongen dabari, an na yiden dabari. An na kamero hosi na ɲana ken noxoya, an ta segene. I da garanga xon xaraga, an na sahel laga an na lihi, garanke ngollen ni keɲe, an kana kamisi na ɲana kenga, an ta segene. Ok, da komo ngollen laga ti miriye ɲayi. Kun xanu sa ken mecce ken kara. Mecce su xa ga kara duna di, an na tunanti na hanta mecce ke noxo. Xa na hangana di su, hadamaren min tuɲaxe o de ken battenga pour na xara. Xa na hantay. Ok, hiɲalle moxo kebe xa go durun naxa, e ga tini a ɲanginda na ɲanga nanga, hibe ga do xa ɲamala xo ke killen karando hitana, yaxun kubarando hitana. Killante hi bonondini sonen kara. O ga ke debe be di yere, soro kusuna yaxunu ɲa yaxine yere. Mais kungana yaxu ko murina garan ko ɲa wala du kalima, ta ko ɲa wala du kane. O du sexana islaminu koy. Mais ne ko ɲani kengata, ngena kengana freni ngana yaxare muri, ke me gana yaxunu nga tellen kalunu bayenga. Nata nangani me ngana nga, la ke yaxare muri, na da katiya. Xa kenta xawa ke mini ne, nanti misal lankin ni garan kenya manni taganya, an xawa sakkan ken bane kota kamma. Kendo kemma ho kitame. Gambana xuri nanti wona ken su xa toxo halle. Nanti, o yani saxe habe, wona nungati kenga. Number one. Number one, kenen hinsu kanan kenga. O mari xadi xa pour nanti na fitna girindi sonen kara. O do kenta hoho dambe, o wurunu kenga. Ko wame ngana yirini, hadamare mu nga wurune moxo naybe, o wurunu fitanga ken moxo di kumbeɲa. Xa keta, kubonu i gari xiri horonga. O mari ke noxondi na hanni ya dangani. Xibaru ku noxondi. Siri siri yimme. Hari honna hitigi. Because anke gana nga giri kunu kono ko nanda mecce gore kan to gore ke. An gana kat tawakkaltu nan ga taxu ko ngara ko tagu no taw man sen ko nan ngani re. An ga taxu an tun kaye ke noxondi. Ke yende Allah wujunu karagi dala siragana. Allah wujunu sikiragana. Allah wujunu ragana. Logo yagan tan kama do respect. Xa anke gana mungu de kenga nanti misali anda harama do manya sigindan kay ti ken nan ken tun kay. Na wala do kenya battenga. Kenga na hibe kini nga kota be, ndo kenya daga nindi mbaya mirandi tay. Sere be du gana tona kempi to kono, xa gana ti kunne go logo ɲayi, o wara lada xasu be du ɲo kisimo, kuma lada bonondi de. Xa lada be ga ɲa sababu nga kendi. A ga ro kaba, o ganta yaxini. Lada be ga ɲa sababu nga, a ga ran kaba, an ganta ɲana albami debri noxonti. Lada be ga ran kaba, an ganta ɲana ka hosu dambe kananke. Lada be ga ran kaba, xa gana me ɲan kendi gan xande ganta wutini. Lada be ga ran kaba, to ya xusu be ga an ke moxo gamala ha tunu. Killa ni lada maɲante ɲayi. Ken da sere dinga da bana kotana. O gara ko diga manje pranga mo ndambe beti. I ga tan danga nan ken ni hore ɲayi. Hora o ke to ngana sagan kamma. Ken no ko misali li, an gana kanŋe, a do jaga wallen caxundiya. O so nanti kanŋe ɲa value na kene. Nan koto jaga wallen ŋa. Xa gella gana ɲo sukka mo tanya gana kummen coxo. Kanŋe ndo jaga wallen ŋa, bo an gara jaga walle kene, kanŋe kan ke ma, an ke gara famu nan tan xalle kan pasen xalle, ŋa tan kene ke rasulun ka wona kanŋe ke taxan. An ko to ay tinga maxa pour na ken ko. Yo xa, sonun konti, kenta xawa. Lada xaso benu go maxa gello kismanu, gello xoxonu, i ra debun bonondi, i ra debun bexesondi, i ra debun poyindi. Xabari gatini kubo wona ngani hallanko ma, kuni benu gidu xille hallanko ma. I meni bire moxon pay ba. I mo na ŋilla simmene xadi, na ŋele hala be gi kamma i di buku noxondi. Gella ga na ɲi ken kana daga ɲaga ken noxondi ma hala daga ɲaga na. Keto kuto na ken su toxo no, na ka, wona ka ho ke su be ga wona ken su toxo halle. Ga da ŋi hiti ko mar tambutuge. Boro ga lo ga tono ga do halle battenga. Ko mon Halla nda ho bakka no ngai mesa. Ya, o mar tambutuge. Wona kun toxo no. Wona ka ho ke dinga kano suno kitum kini wona nti. O ko ani sare habe remunga. O gana kay hibe di. O maxa fatanpance hay. Bo kena ke fatanpance toxo duru ndaxasu. O ka honu kuna daga kane. A ko teɲani. Bo ko simme su gana ke gana siro moxo moxo. I ga da garanke a kun toxon saxan kamma su. Soninko mala hay. I ga da koma kun toxon saxan kamma i mala hay. I ga da jara kun toxon saxan kamma i mala hay. Yo seta gambana tona kun suwa bugo na kun ta saxundi karanga. O suna ɲa bana. O suna ɲa bana kote. Alright. Kende o ndaga ti fitna kebe ga Soninkara, gelli Diabugu nan daga ma Garawoli, ma sere ɲonki nga bakka ke noxondi, nan li ma hibe go kamma ke waxati noxondi, kebe ga ti koyna dingiranga ke waxati. Bori information be gari, ke ɲani sere ɲanda gambana won doroken londi, ke ɲanda fitna ngirindi, ke ho lagare be ga ɲa koyna. Xani ka ho ɲayi. Hibe ga fitna ngirindini. Geti xada xare mu ɲamari, a na yi, i nan daga ke moxo ndambe, ma problème be ya ga ɲa Soninkara, gelli a ga joppe, xada mani sigira wutu, pour fitna ke ga bakka no ŋa. Because an ga na mugu sere su ga gambana noxondi, ma a ga gambana hasana, a na yi an ta xari ka ho ke noxondi. An da famu. Yogonu wa gilli, wa butuntan digamun konno, an da famu. Ma i na butuntan digam mugu, yogonu benu gani horon toxongi i kamma, a na i na butuntan digam mugu kunga, i ni challenge gajangi nan bugu. Xa gambana ka ho ke, xa da mani strategy sawundi, a na yi xa do kusoru ga tawunu me kamma moxo be nan discourse, a na yi hibaru na dagati moxo ŋa fitna nganta gilli moxo be. A do fitna be ga Soninkara ku waxati noxondi, xa toxon xa ga ma buga noxondi, gambana toxon xa ga noxondi, xa da mani dabari pour na kunsu kari. Inshallah. Ya, alhamdulillah. Ken xibare, ko nanti ku fitna benu sugana. O buga seda, o di mugu. Xa gata hibe ga tabalin kamma sa soya rengai, kenani koyna xibare ke. Koyna, c'est bon. Yo, koyna xibare ke ɲa sibiti ŋuro ɲa na simma, ma kan segun ŋaxati na hila waxati. Kembere président ɲi menta ira wa umuranga Saudi Arabia. Xibare ke ga ɲa idin ke téléphone, nanti problème ɲa hawe ɲa koyna. Yo, a ɲa sababu ɲi me da seren kammuyi. Xa sere be ga den ke xiri digan pana be ŋara kono dangani. Ke ɲa ni ke xa kunna maxa sere kabuyi. Ite da yogo siti, nte xa maxa sere siti. Ite da yogo katu, me ga baramana, nte xa maxa sere katu. Xa ga sere baramana. Boyno, a ku hitigi mansa kunday. Sembe ŋa no ŋani, sembe kebe gan xora xunta, deben cembe ŋa. Sembe kebe gan xora xunta, o ku ka ho ka sembe ŋa. Toronta hisu gara kita, kana sabara kama, kana muɲi, o na yaxe mundu xibara ke. Yo, i ti sere maxa gambana kuhune londi. Deben. Deben noxondi. Ma gambana doro ke londi deben noxondi. Ke digan xanno kuranta ke garanti kinni sere. Nanti sere maxa gambana doro ke londi. Bo hibe sante ŋa doro ke kendi bana xuɲe. O ra ken digame ko taga ŋona ngile sagene na ko xadi, an xara ngani ke studio noxondi lenki. O ga jamane kebe yere, ya jamme marante na ɲoy. Wala sina gebe ɲoga hero ndabarni pour a ga gille moxo be ma kata dangani. Ma Allah ga nta xarni haqilen kinoyi. Haqile kebe ku ka ho ka sege ba kina gani bana xo. Ka honu canke sanke to ɲa. Parce que segi kunyan kay. Kunyan ti xoro ɲa bane gambana. Kun ko hana ma sega na coalition. An ga do bana ko ɲa ke. Ila bana ko ɲa xiri. Ken bana ko hari Gambian kon na ha. Ke ɲa sababu ŋa, e ha jame ka bok. Ok, ila hinu n koy ndanga me ke waxati. Sere gabe xa kara, mare ke noxondi. Sere yogonu seren kara, an na ɲi kabana ke noxondi wa luwasi ŋa. Ila ke seren kari, kine ya jame xana ɲa. Xana doro ke londini ya. O ya rengay. Mama Kande pati ngari na doro ke londini ya. Pati sugari, sudi sorondi doro ke londini ya. Because i choice ni. Ya lingi dangani. Xa mansa kunda ma soro su kabana nti o ga da kebe xata kono suwa kahena xata kono sere maxa doro ke londi. Nti kendi mani xa dalile ni kendi. Debun nu sonun kan, debun nu ko negatini ka ho be ga ko gambana nti ken doro ken tarno. Ala mani toro. Yo, gofono ke mera ko a kota nanti, a sembenti ke maxa. I ga lawa konno sere nanti doro ke na maxaro. Xa kita gella gana ɲi ko da ke bogala hakkatta, a waxati ŋo karay. A ga ɲana ti fitna ɲi lo wonya ga kendi, o na ken kota wara. O ri ken kota wara. Yo, koyini xa xalle ke ri sababu liri bogu do ken ɲa batte ŋa. O na sun xaso ɲa di. Parce que ken to baraji modi xaso ɲa ni. Junubu xa fari xaso ɲa ni. Yo, nanti sere da ku hinu ro na sangante ɲa ke ŋa ga mana bane. Yo, nan daga kahi ken nan xene ina katu. Maga keme ritini, bone ritini. Yo, ken bone gana sababu o ret na ɲama soro ŋana ko nanti gambano soro ni fitnan soro ɲa yi. Nke ma fahamu, a ina fitnan soro dingira be. Boni gella ŋana gelle ke hi nusu be ga koni. Ila toxo ke dambe jo saxo koy. Ina ti rebelle nu ɲa ni, ina ti Boko Haram wani, ina ti terroriste nu ɲa ni. Toxo buri ko dambe sura suko. Al Qaeda. Al Qaeda no, wa ke su kono rangane. Xa ke tangana hay, ke bone ga ɲa de buri boni su xay. Gambana soro bada masigi sere do misiri lakka na tantar no misiri noxondi. Amma de miɲana. Naam. Xay dana gambana soro ŋa. Gambana soro mo de mi sikki soro do xaburo na nanti hurentaro no. I da ɲa gambana soro ŋa. Gambana soro mo de mi de na sigi soro kane killen kama nan xeni yani katuni masinu bonondi. I da ɲa gambana soro ŋa. Gambana soro mo de mi gil na sere ka buyi. Tanu hilli da dabari gambana soro ŋa. Ke su bana ŋo koy. Ken du ku toxo buri bone gi ko nora ŋana. Kuɲa golle ni ke moxo ndambe ba. Ma konu golle ni ke moxo ndambe. O wa sonon kontir ɲene ken ŋa. Donc, sigati terrorisme ga to, kuɲa golle ku bono ndo kuma ke. Ok. Yo, ku bono ndo xoro su dabari ya. Ita ku su dabaro ku ya. Xa toujours ku diga me ga kebe kammo soro ndangani. Ke ɲi no o kula hi bana ko ɲa. An ka ga ta lahi bana ko ŋa. An ŋuruni fitna ŋa. Ya. An ga na ku noqu benu su ko, o da no famu. Bari garawli xalle ɲa, komo lemme, a da labonŋotu na horo lemme suwa maga kalla. Xa da mani kita xa ga konno kun soro dambe benu an da famu. A na yi ga gilli ti koma hun toxo ŋa an da famu nan da fitna girindi. Ma sere be ga na giri ti gambana toxo ŋa nan da fitna girindi. Alhamdulillah, Sissoko, an tirinde ŋemu. An ga ra ke sere kalle be ko garawoli, njaxa ke do xote ya, a ga dangi waxati be. Xa ke do gambana me kita dingira su ya. Ko nga ndiga men harsa ngara hibe ko nga tangana an xonne ntirindi, an bisiren. Ana juku bure saka an baraga ma hibe dabari. An ga nan xana xatana an juku sire saka an baraga ma hibe dabari. Kibe ga ɲa garawo noxondi, na sima wa kono odondi, wa sanxini. Ke do gambana nga jengi ma me kita. Nga ti ma me kita, dalilu ɲani maxa. Bon, kelimine be gara sere ngari garawoli. Amanta gambana, a habanta gambana. Xa mankan ke ga bugu kota be garawoli. I ti lemine e gambana soro ɲana wala hara an ga nda sere be do soro ŋana gayana. An ga nti tu feren feren. Silamaxu ke ba an ga an ti na xa teme. Sakere na di sere ngani xa daga na sere suwa. A na xa na xasine a ma na xa kapa. Xa sankine. Sere lenjire ŋo dun kinga ba. Sere sire ŋo dun kinga ba. Ko sere ga xirini ga ti ga on bana. Ana an ga na ke digame ko na an ga golintay. An ci men ga ken dabarini ba. Awa ken digame hitine ɲelli a di kenya kuma ken maxa. Xa ken do gambana me kete ho. Nkero ɲana ken temo ko Allah gin kadi mo ka gin gulle mo ko be. I ba me kita. Yo ko sere hingana ɲa, ho wi xallen konno. Naam. Xalla tongul ni sabatiya. A xa digame ke be kunna ga ɲi sahaban. Ke tamma ɲo den ke position di. Ane gambana kanan ko ɲana gambana, gambana di président di kanan ko ɲana. Ke ga ɲi sababu nan di gambana sere ne ke kari. Ko ina ka lungara kandi, rage mi marage. Rage. Awa, ke ga na ko nanti, a ga ne kiro sere ɲa ganda ke golle daba, ma sere ganda ɲamari. Abane may rage ni. Ma bane ɲi rage ni. Abane may rage. Ar ko ni rage ni. Ado soro benu. Ku benu gara warai. A ga ɲa tongu, a ga ɲa sa tengani. Ken ko ne ta diga men ta, ngana ta on kan, ngana maro ɲi ga, ma ɲonga dangini. Ku be ga lingina ta ko WhatsApp ke di, na sanki. République asura terinka. Dara kulla ko jikku ɲa ke, ala sa kulla ko. Ay, si. Awa, ken dingira, so, kun soro dambu, soro benu ga gilli ti doyi, na fitna girindi, fitna be ga horun toxon bonondini ma gambana toxon bonondini, an da mani kita an ga kono kun soro dambu. Yo, xo, o su ga a tu moxo be Gambia yere, o mari a mari bokki ɲana, mo yatini hibina constitution Gambia, hibe ga ko mari bokki ŋa, a go maxa jamana kiti. An ga na hibe dabari. A do loi ga nta xawa. Loi ga ri ke be tin ken caxan kamma. Naam. Ken ŋa sere su dambe suwa. A ɲa gambana i ba. Because nke ke personnel nga taxul moxo lenki. Ni nura ga la ko menye. Min hari nan di sere da ko men ma wala hore nta kon. Ko abin ke maxa nke na la ko menye. A xa silame su ga ri ke a ga ta sere la ilaha illallah wa sere na Muhammad rasulullah. Nci me maxa ndan cuni a xibani. A xibani. Ko mbugo ndan cu Adama do Hawa di. Ken kun nga ɲamare be kitanna ko kun coro be wa gidi ti duya. An na golle dabari a xuman soro na hudu kata gambane. An ga na daga ko golle, an do kebe ga n xawa, ke ɲa n xawa ɲaana dura suna wari. I ti sara kuna diga ma, i ti torokute wa wulle so bini. An ga ni hibe da a do loi ŋa nta xawa. On xawa na loi ka wuri nan kamma. Kumbani ɲagandir hotana nda kendi. Kumbani seren ta xa ɲaga, manci ko di seren ga na seren kari, o maxa firindi. Amma ni ken na maltraité, na toro, a hotu ngar kebe ɲa, nta xawa dabarini. Ken ga na ɲa, seren ta sago na dabari. Ken jogora sere sago ko président Adama, Excellence Adama Barrow kan wakati ɲa jabanin kana ke. Ken bal no wara o min wati ko dabano moxo. O na bunne mana dabarini. Daba nga na wara gunne ni xa ko, gunne na, a na sironi ɲa mana bunne dabarini. O na marana ɲa wara pour hibe o marana. Hibe ga na ke daba nga giritan do ɲa gambana, ma ɲa gambana, ɲa sere ke xablan juwa. An do ke be ga xaba. Ken nguran kamma. Nci mema. Ya, ken to ŋa ɲa. Wari siri, ken ni o gida, o na an terendi, bori da wari Soninkara fayda, ɲa lada manga, hari Soninkara yinme ga he, koy kahon kurumba nga na yi sikki. An do kaho xasu ɲaana me walla an da famu, a na yi an na an kaho ke hajen da an koni da an di na kacca nan tampa ke ɲa sigi. Duniya i bara an kenke, an kaho ke an ga sigin luwa ke ga, jamane ke luwa ke ga da dengi, an na sigin na. Gelle haga joppe ha kaho ke, because kahonu nga yere, Sumpudo Hati wa yere, Sido wa yere, Dynamic wa yere, we Sarawule Women Empowerment, kunsu wa yere, a do Badugula tuwa won kompe, kaho do kaho tanan wa yere. Gili gambana gari, xa ku kahonu noxondi, xa do kan kaho tawo, a na yi xa di na digamu, xa na xa tu, xa xibaarun koni da, inshallah. O na ti ku kahonu, o do baane ma di bina ntaxu. O an ga ra tirindi katti moxo be. Yo xa, Soninkara Gambia su kaho xoore nga ni kebe, ke ɲa ga ni Sumpu do xati. O ri waxati nga. O 2013 saxana nan da kata Islamic Spain Council. Soro nga nan da kati directeur na tara kiniya. Nanti na tuyindi xoron to da kaho, bari kaho be ga xo gambana xo. O wa munda pour kunna hi ke sera na gan kaxu. I na o xirisu ku contacter. I ni tuwaxu ladi. I kunna time ŋutu, time be ga na gemi kun maxa, i no xiri, i le munu ɲaano ko war ni ɲimiya. Pour o di na taxu do me, o di na masala, gelli simme ke be do hamme ke be a goti. Yo, ken do sana xa na simma sine do ho, ni ma o xibaare ke wutu hiya. I ma o jaabi. Ken ga na buguno, o da tagumanso mpo gabun xa wari. Bon, hadamaren me Alla ga da hakkilo lo sere ŋa, a da ga ra yaxe langa. Nda ga ne gemme kille noxondi ŋa na mpayi. Hara ŋa ma digamu nan xawa hiye go tunandi. Ŋa na tana ɲanta n ken do butta ɲa hay katti ŋa, mando moxo hay katti ŋa. Yo, n ke nan xawa na ke ŋori. Ane yo kati no hoyni deme. Yo, o ŋa ra kono joppa ŋa bolo hike. Coppira ke yi, seren po gabe ma wutu xibaare. Seren po gabe xanta munda xadi. Ni raqi su dambero o hinu ku noxondi. Bon, joppira ke ngira ro do seren ca batte ŋa. O ŋa ra kono digamen joppira ŋa moxo nambe bete. Yo, ketan ke da famu ke ɲanti Soninko i kaho kendi. Toxo ke boga ko nambe ŋa harsa. Harando xeeri ɲimme ga ri kattiya. Inta munda. Yo, kendi hadamaren men xa ga ma lahi an cimmayen do, an toyaxun do, an pammin tunu. Amma jerangandu karnu do ken batte ŋa. Na kunnu ɲa. Yo. Inshallah, nda sima o haga kiɲe programme ɲemera ŋa, programme ke haga ɲeme bari inshallah ke ni xibaare ay o ga ritini hadi time to time, mo ga di kitayere hadi, kubeno haga ni, kaho be ga ni Soninkara Foundation, inshallah, mo ga da kun xa kita, plateforme ŋa i hanan digamu i ya jendan kamma. Kota na kite ha, o na ku kita, o na kun xa kita, o di na taw, buri last week nda programme dabari Soninkan programme ŋa, radio ŋa, soro ŋa xirindi, a su ga da hibe ko, i ti gambana a do kaho banu kusun xawa tawunu me kamma i nan kacca, i ti fanni ke ŋa ma ɲa problème nta ɲemene, kende Alla dunge noxondi, koran biren ke ŋa ɲaana. Sumpudo Hati, Dynamic, Sido, xa duro xoto, xa nan giri, xa xoore ni xa ya na noyi debe ke noxondi. Xa na xa rakken lo ke xibaare, xa nan digamu. Kendi kahonu kubenu ga sigi, kubenu ga sigi nanti o su na ɲa bana, o su na me dema, o su na kana dagaye mundu Soninkara. O yan xawa gilli, o na ke xibaare try, o na ɲama, a na yi fitina be ga Soninkara, a ga ɲemene moxo be. Kendi inshallah maremu, o da ke ya kita xa dangani ke koye noxondi, inshallah, koyo ga da ko moxo be, koran biren programme ŋa waxati su, a na hiya ritindi Soninkara hajun ga kebe. Kendi o na ti, Bakary Tarawale, Gambisara remme, Gambana, fedde, vice président ŋa watini a nan wari, an ga da time kinoy watini a nan wari sere, inshallah. A do sere be ga ni Alasana, ke be ga giri Garawali Samura, o na ti an xa na wari Gambana renme ŋa. Ke waxati ɲa ni tan, but we have more to say, inshallah. Moga sagerini platform ke hadi, o nan digamu hadi, bodi digame ɲaana ke hi ɲamana, o su ga na digame jonŋa ke ɲaana hinunku ɲamana. Kende watini, an na sare soninko ŋa, an nan ti soninko na wa kata ke, o na ti kata wa xasun warini, terinkano wa QTV, kata ke fansunu. Wa sunu warini, xa ga kata be wutu pour na programme ke hay. O kuɲinde ŋa kata, especially o kursun su ka homanten ŋa. O kuɲinde ŋa kata o Cheikh non kay, Cheikh ndo be ko Cheikh Yusuf Touré nda ke ŋa ra kata Sambu Konatani. Musa Manunu kata ke ŋa daga wara jamaane ke sere nsui, o kuɲinde ŋa kata soninke le men sui. Inshallah. Inshallah, wa duwa ŋa xa daga ndo, wa duwa murna xa maxa te xeeri ŋa. A do sabati ndo tonŋu, Alla ga na a sabatindi, Alla ga na lagarindi o duru men ŋa. Amin, amin, amin. Alla ga na tonŋu dun kon xa hasa, ti kamane ndungen da kallan ka, a da honnan sira, wa ta assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alasana Samura, o na ti an xa do soninko na sare me, inshallah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Keta kani, vice président ga ra ko moxo weta, digamu ku xa maxa digamu ku terenga do ku mena, xa na digamu ku terenga de haqilen ŋa. Yo, keni na ko soninke le men jura, o su saxi habe. O do na Alla ga na tonŋu hasa. O ro toron jukuɲi, ho ga ni tora Gambia, Gambia se o do su kuɲi. Ho ga ni Gambana président, ho ga ke aqida support ni. An ga soninkan kara, an ga komon kara, an ga tagan kara, an ga horon kara, an ga ti Alla ni baniye. O do na ŋa jamu, Alla ga na jiro me naxa. Inshallah. Alla ga na tonŋu hasa. Inshallah. Inshallah. Ke bana ni. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ke ɲa ni ke ŋa mare mo harsa, ko yo ga de ma ɲaana moxo be doro ke be goy, sere be ga da ke doro ke dabari, ke ɲa ni Daf Clothing and Accessory. Ke be ga ni Mamou Dramé, o na ti an nan wari harsa soninka lemu, xa nan duro xoto, an nan bampa wure ra ŋa, xa nan kiɲay, ku haftan nu menu wano ŋa, ya haron kallu ŋa no ŋa, ho su ga ni doro ke be an ga nanti a timmante ɲa ni doro ke be an ga tu sanda ŋa yi, a wa sanda ŋa ku waxati noxondi, Mamou Dramé wa ke ŋutu, a wa kina ke be ga ni Daf Clothing and Accessory. Ken inshallah xa nan duro xoto, xa nan kiɲay. Ken di, harisa o na sare xa yere, ma ko yere, o na ti xa dangani nanti xa nan maxa mungu nanti Coran Biren programme ɲa ni, sponsor ke be hi o ga kono waxati su, xa nan duro xoto, xa no dema, ken xa ga ɲaana moxo be inshallah. Ken do wa sare ne xa yere, watini xa dangani. Assalamu alaikum, ma ko yere, Coran Biren programme ɲa ni, xa do xa mare me ɲa ni, Mohamed Sissoko. Assalamu alaikum.